Sejak kecil, aku diajarkan ibuku agar selalu menghormati alam, mencintai dan merawatnya. Karena alam memberikan banyak hal untuk kita. Tempat untuk kita tinggali, air untuk kita minum, dan udara untuk kita hirup. Karenanya rasa hormatku pada semesta selalu aku bawa sampai kapanpun. Aku ingin belajar mengenal alam lebih dalam lagi. Agar aku lebih bisa menghargai dan menjaga ciptaan Sang Khalik ini dengan sepenuh hatiku. Agar aku juga bisa meneruskan rasaku kepada alam ini, kepada semua orang. Dan aku bersyukur karena aku yang sekarang ini telah berada di tempat yang tepat. Tempat di mana aku mengerti dan menyadari betapa kecilnya aku di hadapan Sang Pencipta.